Eesti valija on selle ja kõige muuga leppinud, et elu ongi selline. Tavainimese jaoks arusaamatutel põhjustel on seesama valitsus riigieelarve kraavi ajanud. Ma ei näe, et Eestis hakkaks kord valitsema mingi teine erakond peale Reformierakonna. Nagu nad ka ise kinnitamast ei väsi, tõdeb kirjanik ja filmirežissöör Katrin Laul. Ma ei taha seda artiklit kirjutada, sest ma ei usu enam, et poliitikast rääkivate lugude kirjutamisel mõtet oleks. Need, kes minuga nõusse jäävad, arvavad nii kui nii samamoodi. Need, kes nõus ei ole, toovad põhjenduseks, ma tsiteerin Jens Jaanimäge, kes Tartus Raekoja platsil fotonäituse Elu enne sündi, avamisel vikerkaare lipuga tantsis. Niom, niom. Ma kirjutan siiski, et ma ei hakkaks ennast ise arguses kahtlustama. Saksamaa kogemus. Ma elasin kaua Eestist ära Saksamaal. Mille kohta ma ei saa kirjutada välismaa? Oleks sa moraalne elada aastakümneid riigis, mis on sinu jaoks välismaa? Ma küll ei pidanud ennast sakslaseks. Selle jaoks peab olema antud riigis sündinud. Ma suhtusin Saksamaasse ja sakslastesse huvi ja lugupidamisega. Lähedalt ja tihedalt olen oma elukäigu ja isikuomaduste tõttu seotud mitme muugi maailmapaigaga. Minu loovkirjutamise seminaris Külni meediakunsti ülikoolis istusid kõrvuti, kirjutasid ja lugesid oma lugusid vastastikku ette Iraani noormees ja juudi tüdruk Iisraelist, Ghana noormees, hiinlased, Puna-Hiinast ja Hongkongist, korealased, ukrainlased, venelased. Nad olid kõik rahvuslased. Või mida muud oleksid nad saanud olla, kui nad oma kodust kaasa võetud lugusid jutustasid. Huvi ja osavõtuga teiste omasid kuulasid. Nalja sai ka kõvasti. Mitu tudengit olid suurepärase huumorisoonega, eriti Iisraeli tüdruk, kelle Peterburis sündinud juudi poiss naissoost Woody Alleniks ristis. Loomulikult olen ka mina rahvuslane ja maailmakodanik. Seda valusam on minu jaoks, et ma olen kaotamas huvi ja lootust Eesti suhtes. Ma ei näe, et Eestis hakkaks kord valitsema mingi teine erakond peale Reformierakonna, nagu nad ka ise kinnitamast ei väsi. Nõukogude ajal nimetati kommunistliku parteid Lenini sõnadega meie ajastu mõistus, au ja südametunnistus. KGB oli partei käepikendus, täidesaatev organ, mitte vastupidi. Inimesed astusid komparteisse omal tahtel, kedagi ei sunnitud. Astusid need, kes tahtsid võimu juures olla. Kui juba elada selles riigis, siis parem täideviija kui ohvrina. Alar Laneman, kes EKRE-st välja astus ja Reformierakonda sisenes, ütles 13. juulil, et selle otsuse tingis vajadus. Juba enne suurt pereheitmist lahkus erakonnas tegusaid inimesi, ilmselt põhjusel, et EKRE liikmena oli raske oma äri ajada. Saades aru, et Reformierakond võtab tõsiselt oma lubadust, et EKRE ei saa kunagi võimule. 19. juulil kirjutas Tõnis Saarts, keda ei saa süüdistada Reformierakonna vastasuses ega EKRE meelsuses, et nüüd on Reformierakonnal vaja uut vaenlast, kui EKRE enam vaenlasena piisavalt ohtlik ei tundu. Et ilma võitluseta vaenase vastu paroolita ükskõik mis, aga mitte XXX, kus seni seisis XXX asemel EKRE, Michal Reformierakonnale järgmisi valimisi ei võida. Midagi muud Reformierakonnal välja pakkuda ei ole. Nende programm on olnud see, et Reformierakond on võimul ja EKRE hoitakse sealt eemal. Seadused ja muudatused, mis Reformierakonna valitsemisajal Eesti ellu toodud on, ei tundu valitsejaid endid eriti huvitavat. Samasooliste abielu. Tuleb ära teha ja teemegi. Vihakõne seadus. Küll ta tuleb. Piiramatu sisseränne. Juba toimib. Eriti, kui minna Tallinna mägedele, Musta, Lasna või Õismäele, võib veenduda, kui palju siin elab võõrastest ja kaugetest maailmanurkadest inimesi, ka lapsi ja noori, kellel ilmselt ei olegi mingit muud kodu ja kohta kui see siin. Jättes üldse kõrvale, et nii kiiret avaliku ruumi venestumist ei olnud ka nõukogude ajal. Eesti valija on selle ja kõige muuga leppinud, et elu ongi selline. Uued ajad ju. Vahel võtab keegi Keskerakonnast või EKRE-st sõna ja ütleb, et meil on kõige aeglasem internet kogu Euroopas. Või kõige kiirem ja kõrgem inflatsioon. Või mitu korda kallim elekter kui Soomes. Rahvas enam paranemist ei looda ja vastu ei hakka. Kes tunneb endas jõudu ja auahnust, eriti aga soovi rikkaks saada, astub Reformierakonda. Seal ei olda kunagi oma parteiga rahul olematud. Seal teatakse, et kui sõna kuulata ja suu pidada, aeg-ajalt midagi sobivalt progressiivset kuuldavale tuua, on väljavaateid saada kõrgepalgalisele kohale. Väiksemate mööndustega kehtib sama ka teiste prokiparteide kohta.
Saksa demokraatlikus vabariigis olid muidega peale valitseva SED, sotsialistliku ühtsuspartei, veel mõned lubatud parteid. Bloki parteideks nimetati neid, rahvas ristis nad ümber blokflöötideks. Nagu üles songitud Tallinn, eelarveauku, millest me kõik teame, et see on suur ja sügav, milles küll reformierakondega lahkunud peaministri valitsus süüdi ei ole, lapitakse solidaarsete maksutõusude, mitte aga strukturaalset kärbetega, mis võiks haiget teha administratsioonile. Kristen Michal teatab dramaatiliselt, et me asume väga rängale teekonnale. Võib-olla mõtles ta seda avaldust tehes Winston Churchilli veri, higi ja pisarad kõnele. Millele ta aga ei mõelnud, kui Churchill pidas oma kõne, teadis iga inglane, mis isiklikult tema ja Inglismaa jaoks kaalul oli. Reformierakond ei tule selle peale, et ka eestlasi tuleks pingutamiseks kuidagi motiveerida. Mis me selle pingutamise eest saame? Tasakaalus riigi eelarve. Samal ajal, kui me nüüd teame, et sedagi eelarvet ei oska keegi lugeda. Et tänapäeval elavad kõik riigid võlgu. See on nii, nagu Tallinna linnaga, teist aastat on terve pika suveaja tänavad segi songitud ja elanikud vaadaku, kuidas nad saavad. Pole märganud, et ehitustööde tegijad inimeste kannatusi kuidagi kergendada või lühendada püüaksid. Tava inimese jaoks arusaamatutel põhjustel on seesama Reformierakonna valitsus riigieelarve kraavi ajanud ja nõuab nüüd, et kodanikud selle ühiste pingutustega sealt jälle välja tõmbaks. Tänu täheks valime 3 aasta pärast jälle Reformierakonna endid valitsema.